O le ua ngasa ele tutu faitoa. E o whawhatai i le malama o le nei tai au fo. Ua mapuapu e le nei aso o le nei tai au. Aua o lea ua no fo Iesua maulo. Lea ua poto moli futiafu etas. Aua le sauninga tau aloa wha le malo. Mo le FAATAUTOINA o le fionga i tamaitai LOIA SILI. O le paio ni niva mapuni ala wa. E AFIOGA i whaatawhiori. La maupu mo le ngata ia. E la tai ai no form tuan fo. MALO ia tui sale po. E iei ni tau finga o le a. No watu. Ia tui sa mau o lana whatu ai na tausi le. Na o le malu tau e o le MAOTA. I VAILELE nei. Wa le fio la fionga i da mo malo le malo mo le masio. Le fio la fionga i le sui, le fono sui to fia. Le fio la fionga i te mai tai pale bia. Malau kapineta. Le fio la fionga i le fam simsi. Le fio la fionga i le fongftalai. Le fio foi. Le papa ao paio le tunu. Ya mesi foi le official LOIA SILI. Ma le lo le mamalo le nei sauni. Faatalo fatu le nei tai fo. E iei tau finga o Setema ona malelelea sa no foi le fionga le tai o le malo. E anga tonu wai le paio le nei sauni. Tau ia na matu fa peatu afio mai tala mai ao. E le sauni nga lo ia le nei fa le malo. Mo le FAATAUTOINA o le fionga i te maitai LOIA SILI. Au te tāpā ma le whaaloalo, lau sunga i le whaawhengainga Reverend Siosi sa le sulu, o le whaawhengainga tausi, wa le whaalfia, ngā taiala, le forma tuan, forma le malu ia sa le upo. Ia a wa le taita ingo le sauninga li nei taia, lau sunga sa le sulu. O le hatatou tāpua i atu i le atua. Ia whatutu muina o tau le tumu umalava o le atua. Ina wa tāpena si o tua whawhine marona alii. E o ese mai mālua. Wa tau sangao na la a vea mawhai a onga. Ina wa la talia le vala au e whaima whawhiangainga. Se tasi o e kāle sia. Sa whai atu lau ta mā ia la ua. So se tasi i u mai mālua. E ono mea whai ma whai whi au tau sinu. Ai leo lātou umai i umai le lau mua le e kāle sia. E whai mō lātou le tofi. O le whai a onga le tala le lei. Nā o tau, wa iei mea lofa, hanga vaa mata leni. E whetau i ai, matala whiunga. E tāpena ina, o alo ma whanau, mo le ngaluenga tau sinu. O lo mātau fo i le nā, i le ngaluenga lea po le vala awina o le LOIA. So se LOIA e umia, e whailonga LOIA LLB, Bachelor of Laws. E anga vaa, e whai ma LOIA. Ai le mo lātou uma, le tofinga lea, o le LOIA SILI. For many are called, yet few are chosen. A wai tō tele e vala awina, ai tō iti e filifilia e peo nei aso. O sua, Hellene, o se tasi lea o alo tāro sia mātou nuu nei o VAILELE. Masalo le mafua angla nā, o mauaila o awanoa. O wa o le whaiwhe awa VAILELE, ala taimi mua lea o vala ulia o te whai se sauninga. O lea o te whawhitai atu ai, i lau afioga, fua whaasanga. O le sao tamaitai lea a unu matlautea, ma le ainga sa ngātai ala. Tulau le suafa sua. Ma lo le whai o le whaiva, whawhitai le whaea ea fioanga. O te whia whao ngā upu a Paulo, sa ia tu sia le ka le sia i Efeso. Whamai Paulo, ia wha tumu ina
o tau i le tumu umalava o le atua. Pea whaperatania, may you be filled to the measure of all the fullness of God. O le winga le upulea Paulo. E te tauna ave ese uma isi a nganga lo iai le tangata. O a nganga e te iloa e le talawhea ngai. Ave ese. Ai a vatu le tumu a toa toa le atua. E wha tumu ina e le tangata. O lona winga la ia ele mawhai ona iai isi a nganga. Ai wha opopo ele a nganga le atua. Doesn't work like that. Sei vanga nā wa ave ese uma. A nganga le talawhea ngai. O na saola ia le a nganga. The fullness o le atua. O le mātou te talo le nā, mo sia mātou a whiwhine wha le anganga. Se lupe wha lele a le nei a fio anga. O se taulanga ola foi a sia mātou nu. Ia iai le tumu a toa toa le atua. I le taimi e te whea ngai ai. Ma le nei ngaluenga. O le moli maua Ioane. O le sa tu sia le tusia wha alinga. Mai o Yesu o le moli mau wha maoni. When asked to describe Jesus, he said Jesus is a faithful witness. The first thing. Mau veape ma whai ona wha matala i Yesu. Ale mea mua mua na mawhau whaua Ioane. O Yesu le na avea ma moli mau wha maoni. Ia sua. O le mātou te talo le nā, a vea oe, ma mori mau wha mau. May you be a faithful witness. Mo sia watu nuu, mo sia tātou nuu, mo nai a inga, le pa ia man mamalu o le MALO, ma tangata sa moa uma. Ia e mori mau, i le alofa ma le wha maoni o le anga le lei o le atua. Mori mau o le atua e tūlai ma sā ili le tangata. O le pese le o sauni ai le au fai pese. O le pese i longa le e ka le sia whapea. Ave lo wola i au ngā. E se le mānei o le pese lea. A pea o mawhau fau le upu leo le ave. Te mawhau fau foi i le tuspa ia. Awa whamai le perafeta o malaki o whetalai atu le atua. Pea o tau ave, pea o tau au mai, o tau taulanga, ona o tau waaila ia, o te tōwina pupuni o le langi, ma o sasaa le manuia i lunga ia o tau. E winga lau tala, ma tuale e tala whea ngai, e ave le tangata au le atua e sasaa. Le atua e sasaa. E se le whaingo fie o le ave. Ai pea tātou ave sua, pea ave lau tangata, lau tā leni, lau wanga waa o teimi. Ona e waaila ia. E sasaa mai le manuia. I lunga ia te oe, ma le nei atu no. Aua, aua lava, nei mā salo sesi upu ia, ma le afionga pa ia o le atua. Ave, ave. Aua le wha loto lua me ave. Ave ia pule ai, le ona le manuia, o le fo i e fo ai le fi le mu. O le atua pule te tele, e au maia mea lofa maanga waa whale anganga. I au ngā ma le lei ai tātou. Ave lo uola i au ngā, le rie i au whe au. Ave au aso ua tutoe, e vi i ai lau a fio. Ia le leilo pe a saulo le tātou pese. Ona o whai ula i le tatalo. Ona leo a whetaui. E tātou pepese whātasi, ma tātou mawhau. Ave,
ma le sasaa mai o le manuia o le atua o loo faula'i o le upu lenā le tusi paia. The abundance e faula'i fa'amanuiaga e fia sasa'a i luga o Samoa. Manuia le tātou mālo, manuia le tātou ʻaufaipese. Tātou te talo. E te tele o ngā luenga, e o whōwhongia o vāwenga le atuwae. E tonu ma mamalu la wafio le tupu le au paia. Wa au whanga poto poto la watunuu. Ino wa mātou tali tonu lo loto lotoi la wanganga paia le mea nei. A wa mātou te talo le atuwae. Ie wha uina o mātou tangata. Sa saa malalingi mai lau manuia I lungo nei tangata. Ai meise o mātou taitai. Mā nawa ifo lau wanganga pa ia I lunga o lau au auna nei. O leo wa mātou tō fia le whaiva, malangaluenga le LOIA SILI, ale MALO a Samoa.
Ia e foa'i a te ia le alofa tūnoa, e tau ave ai le mana'o au tangata. Ia maua e ia le loto alofa i le ngaluenga, ai maise le loto maua lalo. A whaia le ngaluenga le atu wae, ia e tuuina atu ia te ia le poto, ma le tō whawha le atua, ina ia whaia ma le wha maoni. Ia whaia wha i unga, e peio e wa maua le mawhau a ke riso. Ia tū mau ia te ia lo wanganga pa ia. Aua lava nei wha vai le ngaluenga le lei. A ia wha alia pea. Ma avea ia ma wha taita inga le lei I luma o tangata. Le tamā lo whae. Wa mātou au ai oi atu, ma au ngani atu. Le ringi ifo I lunga o mātou nei. Ai maise o tai, wa e tō fia. Ina ia mātou maua le tumu a toa mai laua fio. Le whaulai o laua lofa. Ina ia mātou ana e whaia o whiau. Ia whaia ma le mā ele ngā, ia whaia ma le wha maoni. Ina ia mātou moli mau atu I le upu. Ia mātou maua le wha maoni le ono sai ma le alofa. Susulu atu lau mana malama I lunga o mātou nei ai maise o lau atu nuu. Ta māma tina mātou tua o lo te talo matapua I mai, se o lava, I o mātou whāna witi. Tuuina atu, o manuia, papa I atu I loto maanganga tangata Samoa uma. Ia mātou talia te whiau o le tala le leile nei aso. O le mātou te talo lea whaatasi ma te talo le oa. Te talo lilo o le tangata o mātou tuuina atu. Whaia pēlo fina ngalo pa ia le atu wae. Ai aua lava nei whaia le loto taua naua mātou nei. Ono Yesu ke riso lo mātou a li I whaola. Amen. Ia tumu fo I tātou le tumu ato atoa le atua. Ma ia nofo fo I le afionga le atua ia I tātou ia tele lava. Whawhitai atu. E lau sunga Reverend Seosi Sārsulu. Mo le tō matawina o le nei wha moe. Ia ai maisi fo I o se wha munianga wha le nganga. Mo le afionga I tamaitai LOIA City. E na ia tusa ai ma le wha sinomanga o le wha vae. O le MALO tutotasi o Samoa. O te tāpai ma le whaalalo. Lau fionga I le tamaitai LOIA City. Lau sunga sua Hellene Wallwork. Ina ia sumai luma nei. Mo le whaatinoina o lau tautonga. I luma o lana fionga I le amo malo le MALO. A o luma o le atua. Ono au le tau le fionga le tua. Ona sao noa lea. Mo lau tautonga. O au o sua Hellene Wallwork, o te tauto atu I luma o le atua silisili ese, o le aonga lua I malwha maoni, ma le alofa, ma le lefa ai tu au I le tofinga o tō fia iau. Ma o le ao whaatino ina o tiu te uma I tusam tu la fono. I le poto ma le malosi atu atoa wa fua ina mai le atua ia te au, e tautua ai Samoa. Ia fsoswani mai le atua ia te au. Whaafetai.
lausunga i le taitai o le sauninga, lausunga si au si sal sulu. Le fio lau fionga i le au malu o le malo, mal masiofo. O lau fionga i le sui o le fono o sui tō fia. A fio tō fionga i minsta o le kapeneta. Lau fionga i le whamsinu SILI. Ea fio foi lau fionga i le fonga fitalai o le fono au au faitu la fono. Lau fionga i le LOIA SILI na whaululunga o mtanga adwenga. Pa ia i ainga e fia o le sunga i asua, tātou whaatasi le nei tae au. Ia o le pa ia o le au wala ulia o mwhai o na tātou whaatasi. Ia o te whaatalo whatu. O lea ua malumaunu whungatia o tia seu o li, ina ua whaifo tua mawha whiri malai. Ua ngongo fo'i le su ua moa, ai tafa manino le laulai. E whaafeiloai le matango fie o ulufanua, maatu lulunga o Samoa. O le fofuanga mamana le atua. Ua malo a fua ua maua. Awa o lea ua tātou feiloai, i Niniva mapuni ala wa anei. I le soifua lau le lei male langi matafi. E whaaftai i lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga sal sulu. Ta ia laina le nei sauninga tā ua i le upu fola le atua. Ia ta ia lai foi ma faufaunga o le aso. Ia ma le aunga o le wha moe o le whiriwhiria o le tamaitai LOIA SILI. Ia o te manatu lava tā oso le nei potopatonga. I le wheau a mamoli mai, i le tumu o le ali. E whapena o na whafoe ai, loutou soifua ma le tātou wola. Ia, e ma eu fo isi outa la tama sali sulu. I la wafine, ia o le winga mata ngofia fo i leo o tātou ma le tātou Pasamoa. Tātou te apo ia tama whanau. Ia ma tātou ave i ai, le tātou whaamanuia, ma le tātou langolango. Ia, ua tātou moli mawina whaatasi le nei tae au le sauninga aloa ia wha le MALO. Mo le whaatautoina o le tamaitai LOIA SILI, ia fionga i asua Hellene Wallwork. Ua tofia nei na te tau aveina le nei tofinga tau aloa o le MALO. Ia, mo se taimi, a e tausa ili sa tātou tofi tu mau ia mole nei ofisa tāua. O te mamoli atu le wha MALO ma le whaaftai i lau fionga i le LOIA SILI. I lau tula i mai e tau avel ne ngā ruenga tāua mo le tātou MALO ma le atunu. O le tofinga o le LOIA SILI. O loo whaata oto manino i tono le tula fono whaavae. Mai o se tūlanga tofi tau aloa a le MALO. E matua tele lo na sao e whautua ina le MALO i tūlanga wha le tūla whana uma. Ina ia malu le wha i ana whaatinonga. Ai maise le tau sisia o ai inga uma o tūla whano. O lo o lima taita ina ai ngā ruenga a le MALO. E le pō pe lilo le whataua o le muli ta ia o ai inga whalitu la fono. E whangai o iai tiute ma matawhai oi o le MALO. A wale tu inatu o au nanga isi o tātou watunu. E whapena fo i le puipuia o le MALO ma le au whai ngā ruenga. Mai whatinonga e ono sopo tua au iai ngā ruenga. Ma whaono nunu ai le to au. Pe a vai manua ai le tau mawhai atu o le MALO. E whaatau nuu ona tiute mo le tau tuaina o le atunu. O sua, o se tamaitai LOIA ua tele tau sanga o tau tua wha LOIA i Samonei. Sa amatalana tau tua i le ofisa o le LOIA SILI i le afe i Salau i Vaiva. Ai le itu ua le atunu mo isi wha moe moe. Ma toe tali mai ai le lua afe sfulutolu.
ma whaaauai lana tautua i le ofisa LOIA o Wallwork Lamb Lawyers. O ia fo'i o lo avea ma presidene o le Societe o LOIA a Samoa i le taiminei. O te taofi ua lava tāpena le afioga su'a e tau aveina lenei tufinga e tusa mai inga o le tulafono whawai. O le anganga mawalunga o le MALO i a tangia pēr tūlanga aloa ia o matawhai oi wha le tulafono. O aia inga ma au lape i whaatinonga uma, ma e tāua tele ai le whautuanga a le LOIA SILI. O le mātou te talo, i a whaamanuia le atua i le tūla i mai o le tamaita i LOIA SILI. Ia vaatele lau silasila i vala tāua uma, e sanga mati ai le ngā luenga a lou ofisa. Ia maua le anganga o le ngā lulue, fe oi ai, ma whaururunga o i tūtino uma o le MALO. E lalanga whaatasi i lo outou whaiva o le whauwhautua i le MALO. Ia tautuana aua nei tu ua le whauwhautua o lou tiu te lea. Ia sanga whaatumu la utu i le poto ma le whaatauta mai le atua. O a fo'i ni lu i tau o le a whitai ai. Ia maua pēr le tō vaia ma whaamoe pēr i le whaasino mai o le atua. Awa o nao ia, tātou te mawhai ai mea uma. Ia whaamanuia mai le atua i lau tuwhinga. Manuia ia le nei sauninga soifua. Whaftai atu, saunoanga, mātanga o whia lau whionga i teitai o le MALO. Ia, tō fōi le matu pala o le whionga i tamaitai LOIA SILI. Ia, ai mai se fōi le tāpo inga o lau ofisa. Ia, ngale leile tua i nei aso. Ia, ai mai se fōi le tūla i mai o lau whionga. O le i tāpā le sunga i le whawhengainga mo le whaiwina o le nei sauninga, wha le MALO i se talo. Ia, wala au whaaloalo atu i le whionga i le sui le fono sui tō fia. Ia, wala au i le whionga i le whamsinu siri, le whongfutalai, pa i o le kāpeneta. Ia, ua saunia, ia le taumawhitanga, ia e le MAOTA nei o le whionga i le au mamalu. Ia awaso tō whaasiringa mālosi pa mai ale nei sauninga. Whaaftaitele atu i le afio mai ma le tala mai o ao. Ia le ngata i o tātou MALO, whaal MALO, i o na tō whinga. Ia e whaapefo i le mai tau atu su mai se iuli. Ia ai mai se o sua si o tō ainga. Ia ai e iuli foi. Ia e le nei aso ma le whaamoe moe ua mawalunga ai ma mapue. Ia le MAOTA nei ma le nei sauninga. Ia ona o lo tō wafio mai. Whaaftai atu i le au whai pese. Ma tau tia le nei o la whai pese al matanga aluenga al palmia ma le kāpeneta. E kā le ngia i so spito. Ma so se vala o tātou whaatinonga whaamalo tā pena. Ia, whaamulia ili ma sa mātou whaamtalanga anga leile tua i le uwhionga. Ia, i le amamalo le malo ma le mesiofo. Ia, e whaapea foi, le uwhionga i le usui le fono sui tō fia. Whionga i le palmia ma le kāpeneta. Ia, e whaapea foi le uwhionga i le whaamsinu sili ma le uwhionga i le whongfutalai. A mātou maloloina i le angale leo le tua, tāpā, lau sunga i whaawhengainga e whae ule nei sauninga. Ia mālo whaaftai, le ua, maula ua manua whaadua, le ua umai ale, la unga le fomo, la unga fia whaisau tala pupu, mo se ua fine whaale anganga lea. Sa ia le si toi ina e, ia, e si le apeata ule toi ina vailele, ma le vevesi o le, ia sa alu i New Zealand, ia e vaia si o nā fine, ia ua fiu stoina nofo le fale. No fai tula ia fa mai vai, a fine, mo fialu e tafau i le taulanga. Fa mai lo si teine vai te le lau livi, fa mai le hai mai mau fuanga, halu le fainga luenga mau ska kupe. Mai ia le la marolo ka mai ki mai le fa mai le ai. Ole aonga, se a ki nga vale ka mai ole aonga. Ngale kuwa o le kaulanga. Pauanga ngale kuwa o le kaulanga. Ia e ui lava e le mga oa ia si o ngā whiwhinge. Ia ai whai are mere mga oa ko inga waku le kaulanga. Whamai vai te kāre wha wau sau e piki o e lumo le West Mia Mall. Wa kuru ko ia se leo ke loa e mo whawhianga o sau New Zealand.
ia alu loa masikenge e popole ale kenge siong kama e le ipole kao le lua e vili aku le koinga famai funga kua o le ilopo fe wo ai famai ia wo popole la ia le kenge famai vai ma ko ngai New Zealand e ia lau papa ia ke ilo ele awala o ke popole te e sa mo e singa New Zealand alu la ia su le lau papa le nga ma e fa kali la na ka ma ia le ngore awala le street ia ngo wala kuna ia famai ia fa kali me su me lau papa le alu la ia ko inga fiu so mau alo ko inga famai ia oi le wa mau le lau papa famai la ia kenge la le ngore le street nga famai kali mai sa ti o le stop ling o le wala le okay sau lo le wala le fai ngol stop fa mo le mon ya ele lo sko inga le ngol nga le wala o le ngol nga o le sign le o le fa ilo le ya pe fu fa sanga lo wa ya o le gaming le wa e la lo le sign o le stop me uma wa e si la fie ka konga stop lo me le ma le fe kowi mo sa mo stop we la le ya se si sign e wa ka ku la le sign o le stop o le me o le stop pe i lo le ke le okupe fia lo fa ku le fai fe awa asi ko ya o le stop le me nga o le stop le anga le a le o sa ngole a fionga pa le mia o le kumu e pa wa kumu ia fa so ku le si va nga i le fa le nga wen ui ya nga lo le kakano ala man wia mal fi le mu ala wa fio le tu le tama le alofa sili ese o Yesu ke riso lo mātou wali I whaola. I le mana mafutanga fai pēa ma oe anganga pa iai. Ia lunga I mātou nei malau whanau I le lalolangi atoa. Nei se i o le whaavavau lava. Amen.